Nā, kua puta te kōrero i te Pirimia e kī ana kei te whakakorengia e te kāwanatanga ngā here i runga i te hunga kano ārai kore. Hei te waenganui pō o te Paraire nei ka whakamāmāhia ake ngā āhuatanga o te pūnaha rama. Nā, kua whakakorengia te here i runga i te tokomaha e āhei ana ki te haere ki ngā hui nui ka tū ki waho, pēnei i ngā konohete me ngā tākaro hākinakina. Ka mutu, mēnā kei waho tātou, ehara i te mea me mau kōpare, me mau maruhā rānei. Atu i te tuawhā o Apereira, ka whakakorengia ngā tohu kano ārai me ngā mahi whakaahua tautoro kano ārai. Hei taua wā anō rā hoki ka whakakorengia ngā here i runga i te hunga kano ārai kore, arā kia haere anō rātou ki te mahi ahakoa kāore he kano ārai. Engari ko ngā kaimahi kei te rāngai hauora, te rāngai hauā, te rāngai tiaki kaumātua, te rāngai tiaki mauhere, Te rāngai mana tauārai hoki e mahi ana, me whai tonu rātou katoa i te kano ārai. Mēnā ka eke tātou ki te pūnaha rama karaka, kua kore ngā momo here katoa atu i te here kia mau kōpare tonu tātou. Hei tā te Pirimia, hei te tuawhā o Apereira, ka arotakehia e ia te taumata rama whero e noho tonu nei tātou i tēnei wā nei.